Nika kayun dadi ngeliak mangkin madaftar ring tiang. Tiang manajer liak driki. Yé dibi tiang pangaran. Aji to laki-laki keren boyo. Né, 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 aji nak koplar, né. Rejani oka, né pakai tangan. Ah, aji to mula gatel aja, no. Rasanya, iya, iya, pakai. Angé Om Swastiastu. Niki Pak dangin-dangin Om Swastiastu. Nah, Surya asegin. Oh, Pak Daun, ampura banget niki tiang agak seret dikit. Niki kan madué karpet. Ah, niki Om Swastiastu niki Pak Ijan. Oh, Pak Dangine, nika Pak Delod, Om Swastiastu sareng sami. Jero Mangku. Pak Ijan itu niki. Oh, Pak Dajan, anggén titiang matur ring Ida Dané niki sareng sami, suryan titiang, Gusti titiang, ku anggén titiang, Om Swastiastu. Swastiastu. Nggih. Tepuk tangan dumun ring penabuh druwé nggih. Nggih, mara penabuh anak muda sekali. Pang kéné generasi muda mara jo. Ijo gén ngalih, cuma dini gén polih di Bangli. Niki ajak saut dua telu empat lima tan magambel. Tan budal mu. Kadén nak kéngkén. Anggé titiang nembé mriki ngatur ngayah, titiang maadan Gék Virus Corona Wati Waryaningsih. Pasti Ida Dané niki berpikir ring tiangé. Niki sak rai niki luh apa muani? Nyurang bencong. Eh, kamu tuh masa kecil kurang ngelah bulu loh. Api mau muani, api mau bencong, api mau muani memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konen. Meli sotong, meli ketimun. Meli seprai, meli kedonglong. Penonton sampunang bingung, derai barang ngelendong. Panten Ida Dané berpikir berat-berat ring tiang, tiang madaging tebu majemu, uning tebu majemu. Ah, tepuduk, ah, né PKK, né segaris né. Né bajang-bajang mah tios dagingé, makan ciri khas Palembang uningang. Empek-empek bé, tukang ugalé buang. Banyak kéto-kéto mara ja. Tapi sing kéngkén niki né mara sekan penabuh becik san niki. Oto kondén kepus pungsed sih ada niki. Ah, né jak so, dua, telu, Bapak saking riki, taler semeton. Oh, niki mererut pas Bapak. Niki soroh pasok sareng telu, niki pasok Kebayan, pasok Geger, pasok kayu selem siki. Makan, makan, ampura banget niki tiang curhat, niki sharing kidik nih. Pamekasné anom-anom bajang-bajang, yang ngalih tunangan truna-truna maji 11 dosan, apalagi nu kuliah nu masuk, dong matunangan jak né kéto-kéto, yang dong ngon tunangan jak peto gé bungut nih. Nika pengalaman mok gé lo, apalagi apa? Surya tukang kemplung saksot anehnya. Boga jadi wasak sakitnya masih. Halo. Aja apalagi tukang kemplung tedos sampun tunangan. Uling segi penampilan paling ngagat mau bekal rokok KTP siu. Nyén ada anu tu. Hah? Iklemi. Dek Mi. Hah? Oh, yang kéto pedih ada anu. Anu kéto, leng agat dijajak melalui leng agat di lapang Bangli, terus pamer ngangin, mau ngajak dulu. Diangkat daya pasang, leng agat jagung bakar, dia krepot-krepot langsung di gigi. Yang macam niki bapak-bapak, alih apalagi niki aji yang ngerokok nih. Oh. Cager bapak nika cingakna dompet bangkiang dua ngabedas. Paling bedik kuda ngabepes 500. Dijajak melalui ya ke mall kon City Once. Apalagi mall di Kuta terkenal tuh BW Beach Walk. Iya, barang-barang branded agak beli, apalagi raga makan barang-barang branded misalnya ya Billabong, Aloha, Quiksilver. Yang tuh tukang geblok leng aget lumpia aja doang tali biar. Plak plok, plak plok, bedok basang ngeseng. Yang bapak-bapak né leng aget tuh, ayam ané paling lalah tuh, ayam geprek. Lesehan agak aja. Yé puyung aé biar pecel lélé, lah pecel lélé, lélé aji pecel. Lélé napi, Bu? Ih, masa awak loh nyemak lélé kita iji ping. Yang tuh menate sia bulan basang besar, apalagi lélé tuh kumis, Bu. Sedangkan lélé aji tuh minang kena corona, lockdown minang. Ji. Dia pura-pura mesti apa wau dia kan asik motor jadian. Mek malih bos nak ngechat nak. Kalau memang Aji tuh suka sama dia, oke, why not gitu loh. Aja, Aji. Kéngkénang bandian lakar madaya ngelah somban. Aji, dah ngelah niki ya ampun. Ayo sareng. Oh, iya, iya, kéngkén. Iya, tenaga tak kénten saya. Sing ngudiang, dia nak patuh muani sing ngudiang. Wénten rabi niki. Wénten rabi ya. Tan, oh, di puri. Oh yes. Ya sadar rabi kadén tiang lo bungut tiang terus sandal dini. Anggé menika tiang dumun ngatur gegonjak patan akéh atur titiang akéh iwang titiang. Pamekasné titiang dados sisia riki ring jagat Dirah, iring niki sesuunan titiang walu nateng Dirah. Ida nak wikan, Ida nak pradnyan, titiang nunas ring Ida dané niki sareng sami, sira kayun mlajah ngeliak mangkin madaftar ring tiang. Tiang manajer liak riki. Yé dibi tiang calonarang niki luar di Bunut dadi bojog. Yé pipuan bén calonarang ditu di Angan Telu uga dadi bojog bung nungkak mantra bendit dadi kelinci payu. Uli sekat to tiang suud mlajah ngeliak lah masih né nyama. Sisia I Luh Rarung, ya nak sisia sané mautama kesayang, ya nak kliap-kliap bin magoba jelema bin sing. Nak aluh ajak ya nak wau napi atur PKK nak nyak amah. Luh Rarung. Luh. Luh Gé. Iya. Luh. Iya, kekerai, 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 kekerai. Dap, dap, Pang ngatur ngayah lo. Ngatur ayah ijo orangnya. Dini di Banjar Sumo. Eh, ngawak-ngawak gini Banjar Sumo sing not nyi. Banjar apa? Bebalang né jenengnya. Banjar Bebalang, Kecamatan Bunutin. Bungut nyi Kecamatan Bunutin, bejak cang bungut nyi nah. Banjar Simo. Banjar Simo. Banjar Simo, Desa Sidawa. Simo, namanya Simo. Apa? Simo dibagi dua suku kata. Ada artinya? Ada kepanjang Banjar Simo. Apa kepanjangnya? Si, jak mo. Si. Simo. Kepanjang nih. Kepanjang nih. Simo. Meleng ada nih. Ya. Suba rame semeton pedampian, suba rame penonton nah. Dikiring Banjar Simo. Iya, suba rame nama nonton niki ada tepuk tangan ya, Rai. Ampun, lu keras tepuk tangan, bibi pas keras, lu tepuk tangan, cicing tuh kau. Bendek yang sagrep. Nah, nah kan manusia karpet tuh basic beng beng. Rai. Hah? Siaga nyai. Ayo terus. Pusamaning Rai. Ya. Siaga nyai penabuh tangi. Segera titiang mantan Bupati Karangasem, Bapak Reda. Nggih, swastiastu, kari nyeneng nggih, nggih. Nggih, mén pidan ke R3. Apa tuh? Nih, Aji, ah. Ija nyi ngatur ayah. Ija. Hah. Ija niki sayang. Di Sema, Desa Sidawa. Desa napi niki? Taman Bali. Nah, ternyata di Kipli deh, no. Tak boleh gitu sama Moge, tahu saya ini Moge, itu metode. Sugra Ratu Sesuunan sané linggih ring ajeng. Sugra tiang dané jero mangku. Sugra titiang Gung Aji. Ané majujuk nika. Nggih. Macam-macam nggih nyi. Ija nyi ngatur ayah. Dija. Ah, di juruan dia itu tidak ratu nyi ngatur ayah. Betawang di pura nying orang di Indomaret. Tuh. Maksudnya? Betawang di pura di Natara pura, eh. Ngatur ayah. Sinampura titiang Bapak Pecalang. Ané apa ngapa gigin Pak Opo ngena? Sugra. Suka kebloknya saya kecilin deh saya. Apa man kopi tukang keblok ah? Sing alih kopi ya napa badang? Perawatan kayak nyi badang, badang ya sing badang. Apa? Abu-abu metalik. Tapi kenyamnya manis. Masa? Ah, coba apa kenyam, Gus? Eh, marah orang kenyamnya manis. Siapa namanya sayang? Hah? Saipolo. Ada jelema tuh. Sini niki berwencah. Tapi hebat namanya. Kengken. Pang harus gitu, bisi. Saya cara nyi, pemuda nyi. Sing bisa magambar, kerang ngenar munyin serigala, pemuda nyi. Maksudnya? Apa nyi? Apa? Lau. Pang kéné nak tolih. Dija ci mandi sima ké ci maan. Kéngkén. Alit-alit pemuda kéné generasi ci pertama. Sajan, mula di sima gén maan, maan karpét ké kéné. Bén tugel, bén. Kalau menék gunung, apa? Mendaki. Tuh, beneknya jak dua ni tawang ni. Kéngkén. Daunnya kuning. Apa? Tebongkang. Nah, sing kéngkén boncén nyi. Nah, sing kéngkén. Nah, aturan ayah. Ayah kenapa? Kira nia, tugas aji. Saya mati. Tepuk tangan majeng ring penabuh luar biasa. Majeng, ayo sayang. Asik. Napi anu jero mangku? Hah? Napi? Adi kéto gigi apa? Segera. Awak lu kétang buka kok cara bangkung. Maksudnya? Alep, Ibu. Ajan, noh. Ini lalu dirain. Sugra tiang atu, Aji. Sinampura tiang pun nyela kongkong. Kleneng duwe ya. Eh. Aji. Ah, kok tiang Ajinya buang lo. Sak cang kebida kamen. Cingak, nah, Ida Ratu melinggih ditu, Aji, ampun, nah, di rame-rame, kalau sepi-sepi, ayo, gitu, nah. Tan, kénten, nyatunya. Wih, Swastiastu, Ibu Megawati. Paling pinan Ibu Megawati mesemir bone. Apa gas? Kija menek bangké-bangké né, to bedajan né. Misi watang né. Yé, to Gong Aji né gondrong to dari bangké-bangké not nyi. Dia laku Gong Aji. Lu, lu. Misi Gong Aji lu, lu engkén né. Mriki kéto. To cingak ni dané jero mangku, Swastiastu titiang jero mangku. Yo, ganteng ni jero mangku né tan masker to. Angkat dados jero mangku. Kéngkén. Nénten jero mangku tiang nyak, oh, dari kurenan kedua. Metakén jero mangku kayun. Eh, maksudnya? Menyinyat jero mangku kayun. Eh, jangan salah. Nyi macem-macem gén nyi. Kecingak nyi bapak né makaca né, né maseliwah bajuné pelung né, né sing hijab no lecang tawang nyi. Adi kéto. Sing matan, sing gedang cek oleh, ha? Apa? Né pantat oleh né misi sepak né, né nah. Lah aji tuan laki-laki keren boyo. Né, né, né aji nak koplar né. Rejani oka né pakai tangan. Ah, aji tu mula gatel aja no. Ya, sayangnya, ini ajinya apa kakeknya? Ini siapa, sayang? Kakaknya? Anak? Anak nomor berapa? Nomor 5. Kéné lima, eh. Nggih, segera nyi atu, demen atin sang atur ayah dini. Sing demen, cang demen awak bayah. Hah? Opa, sing bayah, sing di mobil, petong ke bebungut né. Ibi gé sing mabayah nguyut pulon. Nah, nyi kéto, nah, nyi. Bén mani ada acara. Engkén. Cang milu nah. Kemudian. Pang lunas Vario. Nu nungkak soalnya bén 2 juta. Jadi sing kéto, ija nyi man semeton kéné, cingak nyi. Ini cara, oh, ini cara semeton nyi ditu di Ubud. Kéngkén. Pecah. Maksudnya? Sing ada nyak matakon. Toleh nak dini persatuan ni nah. Oh. Bau panitia atur ida dané nonton pada mau makisik nganggi nyak. Besok coba orang sia ke panitia ke belakang lakon pasti nyak melai. Tumbén jani cang ping kuda, cang pino, cang atur ngayah mai. Ah. Tumbén jani pidan nak ditu cang mapayas. Kéto? Jani dini janggin mapayas tawang nyi. Kéngkén. Maduk kok jak jaja suci ya. Sing kéngkén, tawang nyi tukang banten. Apa nyi sadawa tukang banten, nyi menawa sa tukang banten terjadi ada yadnya nyi kada nyi sadi banten dini. Nyi nyén sadi banten. Cang lengah bulan ngatur ngayah dini, liu cang nawang banten. Kuda nyi nawang banten. Liu. Kuda. Banten saya bengké. Tuh, kena tawang besik. Panitia mula luar biasa di tawang nyi. Kéngkén. Yé, mara negak Swastiastu jero pragina ditu cang negak, oh, tawang nyi. Ah, itu penyangro nyi. Polih wédang, polih jaja. Sun mapayas mara bango. Maksudnya? To wédang, ah, cap RSJ. Apa? Nyem. Dini gumi Bangli, antara di Bangli, dini gumi paling tenget. Maksudnya? Cang kudang di Bangli, cang pengatur ngayah dini ké tenget paling gumi paling tenget. Tenget kéngkén maksudnya? Mareka cang dini béh, ibu ngaba banten. Ah? Matanyén nang sing cang. Kemudian nyi matanyén. Lungsur né. Cang tenget adané. Bener ke tanyén nyi, ke gini, ki lungsur. Nak sing, ibu ke dia, dia akan pamit, penonton Premon, dan dia akan mulih, gitu, buat. Men, nak bénjang, nak makarya aja ibu jenong, ya. Kan tenget, ada. Ah, ya saja tenget. Nek pemudi suksema, niki ngarian wédang, mau. Dua pemudi ngai kopi. Engkén. Dua. Dua. Sané cén tukang aduk kopi ya. Né jauhnya so dua telu pat. Sing. Kita nak dadi gerong né. Gerong apa? Ah, dadi, oh, nyang dadi gerong. Oh, nu hidup tuh. Nah, kurang tahun ke depan ada gerong bajang-bajang dini. Ngiring sesuunan né. Nyi sing dadi kita prawadan nggih nyi cingak nyi ida sesuunan apa pertiwi sané wau. Ah, jan nyi melang, nak nyi matur, nak nyi nak ajeng sesuunan nyi. Nah. Matur ayah sama nyi. Ada aja nak bin magending gerong ternyata sing. Ah, jan nyi keton sing dadi sing nyi kéto aja nyi ngatur ayah patut né inget nak nyi nak Om Swastiastu, kénten ten kénten jero mangkungé. Iki jero mangkungé. Jero sira. Jero kaseh. Jero kaseh, jeneng ki jero kaseh. Eh. Nggih, atuh nggih. Jero mangku napi jero sadeg? Nggih. Niki nek nyuk gigi nih ngene. Jero mangku masih. Hah? Nih, nih, iki pli nih. Segera tiang ke salit. Duh. Kéné semeton di tuh Ibu Aji nonton. Assalamualaikum, Mbak Yu. Mbak Yu, jawabannya neng di? Ah? Oh, Lumajang. Aku wong Jawa loh. Jember. Ya, Jembrana. Duh, wong iki basa Tonyo. Maksud iki basa Tonyo kéngkén? Tapi Bu Aji nih kan? Bu Aji, oh, udah mudik. Bu Aji, saya juga Jawa. Jawa apa? Jawa Timur. Timur ijo. Dia di Bitra tahu. Coba gila mai dia, Rai. Coba tolih nyi, Pak Pecalang, kan misi makacamata selem nyi. Lo kok bani cara toké kurap lo nyi. Swastiastu, Jero Mekel. Silang kaca aja bos satu. Anggon tiang ngamuk di Senggol Bangli ya. Soléh-soléh nak dini di Simongé. Tuh. Bepeteng makacamata selem. Nggih, tetapi rahayu nggih, Aji nggih. Nak pang matching tuh, udeng selem, baju selem, saput selem, kacamata selem, kot kulit selem. Pakai selem, selem manis. Hah? Cara buah manggis, ya pin selem, ya mula selem. Limané selem, Hah? Bajuné selem, Hah? Udengné selem, Hah? Yang majalan panjangné cara delem. Béh. Pak, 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 ada lah kenyam-kenyam nah. Eh, sugra nggih, Pak, eh. Eh, nyi prawadan, nyi jangan atur ayah. Eh, tenang nyi. Ah, pada iregog nyi. Eh? Tumbén, tumbén aja, Kétang nyi bapak naé, macam-macam dia nyi. Sugra tiang, Pak, nggih. Tumbén aja cang nyi ngayah. Oh, ijo nyi ngatur ngayah, misi nelik mata nyi nyaman ada nanang siapa nak iregog. Nah, I Wayan Sumendro. Nya orang I Wayan Sumendro. Menyi. Nanang cang orang nyi sambat nyi nanang cang regog, nanang cang telu menyamo. Engkén. I regog sik, regig sik. Di Amerika ngoyong sik pemati. Nyén. I Reagan. Sing cara nyi ada Nyi Sumendro. Yé, ngawak nyi. Nyi Sumendro, bapak nyi koper, adé nyi dompet. Nah, nyi kéto, nah, apa jalan? Ah, Prawada nyi bungut nyi Wayan Sukandro nyi. Aku adanya, adanya aku adanya dini. Gék virus. Eh, gék virus. Mau léak nyi Sukandro. Ku jelas-jelas KTP nyi Nyoman Sukandro. Dan gék virus yang cakep jelas Ida Ayu Kiki Diah Saputri. Dipanggil Gék Kiki. Ida Ayu Diah Putri dipanggil Gék Kiki. Mara gén nyi parkir di dua cang ngencoh nyi majujuk. Yang nak luh ngencoh nyongkok, nyi ngencoh majujuk, ya suud nyi ngencoh tepuk cang lima nyi kéné. Keplek, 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 keplek. Berai. Ah. Kenapa nih kita nyi keplek-keplek nih? Apa salah ya? Ah. Dia kipak-kipak tuh bapak tuh kayak kurap tuh, nah. Sekan nak banyak muani-muani ya. Saya kata di depan umum ya, uya aja jero mangku, lukat di pos bungut niki jero mangku. Tinggal uya, ah. Jero mangku. Nyén ada nyi ngelukat bungut cang. Jero mangku nyi matur ada nyi ngelukat bungut cang. Nyi ben mani ada kijo. Sing ada kijo. Kepasih nah. Ngudiang. Bungut nyi lukat. Nah, bungut cang lukat. Nawang nyi karbit. Kéngkén. Sesek to karbit nah. Paingan nyi bangko. Makanya nyi lod deh besap nah. Ngudiang. Kremasi cang. Eh, léa nyi Sukandro aja ada kremasi lélé. Eh. Eh, boy nyi sing nawang kangin kauh. Ini. Mak dot lod né kangin to kauh. Nak beli ane lod cang to. Banyak nyi ngajan nah. Kan di lapang tuh. Nang kaja, bah. Ada lampu merah. Ah. Belok kanan. Ah. Kan beli beguling. Sing beli beguling. Apa? Di lampu merah tuh di Banjar Kawan kan. Ah. Nang kauh nyi. Ada anu pilan lod-lod nih. Ah. Kamu bacelek nih gratis nyi ruang Bima alih nah. Apa tuh? Oh, nah, pasang didian kemu né kelajak sih. Aji. Aji, ada tiang kemu ajak satu room. Nggih VIP alih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Aji, sira peseng atuh. Matangi aja, takén. Sugra tiang enggak. Oh, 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 oh. What's your name? Hah? Sing bisa tiang bahasa Kamang, Ji. I'm sorry, I do not know apa. Apa tuh? Pidan. Jam kuda. Ini nak batuk, stres, asal. Tanggal kuda. Oh, tanggal telunya jangan, dia sepekan dua. Juang, Ji. Ji, sabar nih. Ji, sini nak, Ji, yuk. Matangi, Ji. Matangi, Ji, bos, main, nang, main. Matangi, nak. Tan, mriki nak dumun, tan api, tan, Ji, gong Aji. Nggih. Tan api, tan, gong Aji, gong Aji, nggih. Sarudin. Apa, apa? Hasanuddin. Oh, Gus Haji Ucup. Gus Haji Ucut adané. Petangi to. Ki. Dah, nak kéné asam urat. Dia nak ampun mavaksin. Asam uratné kambuh. Dah, dari petangi naik kumat anu nambayan nanya. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Ini tadi modél selisir saya. Ini lalu, kok ada dari modél cowoknya, Cén? Nah, aliang-aliang bisa. Gung Haji. Petangi ya, Gung Haji ya. Nah, Gung Haji. Dah, lurus, aduh, mah. Apa pura-pura? Nah, aduh, ya. Nah. Nah. Niangé mriki, Don, nggih. Don, niangé to mriki. Tan, ayo. Ayo, sayang. Rasanya tadi jemak sih. Ayo, sayang, ayo. Takutnya ada anak malu. Jemak, jemak, nah. Sini, sayang, ya. Eh, saya kayak ajak mama, yuk. Siapa namanya? Sudah pasti yang, sudah pasti yang takut malu. Siapa namanya? Ya. Hah? Sujaya? Orang Ija? Tidak bagus. Oh, orang Pengotan. Pengotan di Jan Saka, eh. Oh, iya. Ayo ke sana. Maksudnya, Sujaya. Ija Pengot nih. Ija Pengot nih dia. Oh, dia bedajo tuh. Ayo, sayang, jalan yuk. Ayo, jalan. Makenyem nak ada lamuan ni, makenyem. Kekoh sana muan ni. Stop. Senyum dah sayang, senyum. Dah kisiang ni oyong. Lima, oh, ben temu lima oyong. Dah tekep, seopok. Ngendan Sanjaya. Makenyem nah. Eh, cara mojok. Ladies and gentlemen dan para pemulung, inilah pemilihan jegég bagus dari Kabupaten Bangli. Yang cewek diwakili dari Kabupaten Gianyar, Kecamatan Ubud, I Wayan Sumendra. Wah, nih. Ada KTP, sana orang. Gék iki, gék iki. Dia lahir tahun 1998, pasangan I Wayan Koper dan I Madé Rini. Eh, ngoyong. Maksudnya? Pas lu ini. Kali manyi kamu. Ternyata i bocil yang bisa nyeluk masih. Nyep, nah, di belakang, nah, banyonyok. Ayo. Gék iki. Dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Senyum manis. Dia pernah membintangi iklan di Australia, yaitu bedak kutu anjing. Senyum manis. Tidak boleh menyalahkan MC. Dan pernah membintangi film di Jakarta, Festival Film Indonesia 2022, yaitu Suster Ngesot 3. Inilah Jegég Bagus Kabupaten Bangli dan Kabupaten Ubud, Sumendra Gék Kiki. Berjalan, hai. Nanti tekap, tenang, ke. Oyong lima. Dek kekah. Kanan. Jalan kanan. Coba nyanyi dulu, kenapa? Sayang, stop dulu. Kanan. Batis. Batis, eh? Ini batis apa main suak nih? Hah? Bos, mani-mani ya ke pura, bos, kaos kaki, sayang. Nah. Boleh udah nekap Kenny kan terus. Ayo, sayang, joget yuk. Joget. Ayah selalu. Nari ya. Langsung ayah, nggih.